My love is gone, you left me all alone. But revenge tastes better when it's cold. Follow the rule, better not get too comfortable. Ooh, his eyes are brown and bright, but I'm still blue. So instead I Salut! Tu levé du pied gauche ce matin? Encore? T'aimes? Ah, c'est vraiment cool! and that's on step 6. Now secret recipe. This is my Je suis assez tannée de ces niaiseries-là de chaîne de messages. Genre, c'est les pires menaces de toute l'histoire de l'humanité. Y a-tu vraiment quelqu'un qui sa job, c'est d'arracher les canines de mon père le soir? Puis qu'est-ce qui arrive si t'envoies le message à quelqu'un qui est pas vraiment ton ami? Tu meurs? T'as-tu le stock? Ouais. Où? Dans la poche à capote. T'as quoi, toi? L'ennui avec la ponctualité, c'est que personne n'est jamais là pour l'apprécier. Toi? Jeunesse et beauté riment rarement avec sagesse. What the fuck, c'est qui ça? C'est le dude focal qui s'est papercut avec un trèfle à 4 feuilles. Allô? Allô? Qu'est-ce que tu veux? Allô, qu'est-ce que tu veux? Est-ce que je peux venir à ton party? Quel party? Tu dirais aux parents, s'il te plaît. Toi, tu me dois 20 piastres. Oups. Pire journée de ma vie. T'aurais peut-être dû aller à l'école dans ce cas-là. C'est pour elle que tu fais ça? Qui ça, elle? Lara. Je peux te dire qu'avant que tu la connaisses, t'aurais jamais mis un pied dehors sans trêve de plus, puis certainement pas pour aller sauver des petits chats noirs. Ah ouais, en passant, j'ai pas pu aller au magasin chercher des trèfles parce que la rue était bloquée. Fait que demain, j'espère pour toi que tu vas te lever du pied droit. Allô, Loulou? Je suis partie faire des commissions, puis après, je vais chez mamie. Je reviens avec des trèfles à soir. T'as pas le droit de sortir, fait que tu devrais être correct. OK, bye, Loulou! Allô? Est-ce que tu viens partir ce soir? Qu'est-ce qu'on fait ici? On n'était pas supposé aller au party? Qu'est-ce qu'on fait avec autant de miroirs? C'est vraiment stupide. Ok, ferme-la puis écoute-moi. Fait que mon plan, c'est que dès que ce tueur de chat-là ouvre cette porte-là, ça bascule comme des dominos. Ok, puis les 75 billions de miroirs là-dedans? Des dominos. Non. Oh oui! Dès que le premier miroir tombe, il n'y a plus de retour en arrière pour ce vidange-là.
Que mon chandail sent weird. À tes souhaits. Tantôt, je pense que j'ai passé 4 heures sur mon travail. Voulez-vous faire une partie? Ouais? Par contre, est-ce que vous avez déjà joué? Ouais. Arrête, je sais pas comment jouer. Ah non plus, t'inquiète. Ok, let's go! La chance débutant, bébé. Éloi, va fermer les rideaux puis regarde surtout pas dehors. Il y a eu un problème à l'abattoir. Les chats noirs se sont enfuis puis là, il y a une pénurie de trèfle. Je suis sur la route, j'arrive à la maison. Et tout le monde, écoutez-moi, écoutez-moi. C'est quoi ton problème, là? Regardez pas dehors, il y a un événement de chat noir dans la ville. Allô? Pourquoi t'as raccroché? C'était quoi ce bruit-là? Allô, maman, je t'entends pas? Éloi? T'es les pieds sur une craque? Maman? T'es triste? Tu veux de la chance? S'il te plaît, c'est juste 20 piastres. Hey Loulou, Hey, j'espère que je t'ai pas réveillé. non. Oublie pas, à soir, je reviens tard, j'ai mon souper. Ok, Pourrais-tu partir de la vaisselle, s'il te plaît? ok. Merci, bye, je t'aime. Bye, je t'aime aussi. Hey Loulou, j'espère que je t'ai pas réveillé.